къобуз согъады деген да болурла, джууукъла, тенгле, къайдам, зарланнганла, неда, къайдам, дин бла, неге керекди къобуз дегенле. Алагъа айтыр сёзюнг бармыды, бир айтсанг а, къысхасы бла. Алагъа айтыр сёзюм олду, Байдымат. Мен второй классдан бери къарачай миллетни кесим къолум бла чыгъаргъанча чыгъаргъанма. Мен, сиз той болмагъан, мен болгъан джерде. Мен саулай Къарачайгъа джайылмагъанма. Мен болгъан джерледе менсиз той болмагъан. Мен кесим ыразыма, сюйген этеме къобузуму. Ёлсем да биргеме алып кетерча бир сюеме мен ол къобузну. Аны бла юреннгенме. Кишиге аманлыгъым джокъду. Меннге 84 болгъан. Айып этген бар эсе, джукъ айтхан бар эсе, Кесигиз да къоюгъуз да. Ол къарачай миллетни аман заманында, иги заманында барын да мен кёргенме. Ала джукъ кёрмегенле. Бюгюн энди, конечно, тюрлю-тюрлю немелеге барып согъаргъа юреннгенле, ала бир тюрлю согъа болурла. Мен къарачай миллетни кесимча согъуп юреннгенме, сюеме, согъарыкъма. Ёлгюнчю. Оноу этген бола болур, кетерсин деген. Этмесин да, кесин оноу этсин. Разыса не интернетде болгъанынга? Мен башым джетеди оноу этерге да, къобузну къояргъа да, намаз этерге да, любой затха да джетеди мени башым. Мени хар неми да тындырама. Намазынгы къоймай этесе, джолда да этгенинг да ол сагъатда суугъа баргъан. Къоймайма. Шукур, алхамдулиллах, сабий меннге сабий кюнюмден бергенинде мен къоймайма. Мен муну тилеп не кишиге барып, не бир адамла арасына барып юренмегенме. Аллаху Тагъала мени сабий кюнюмден салгъан башыма. Сора мен къалай этейим? Аллах бергенди да меннге аны.